zielona, klub marzy miasta z morza, barwny kolor, kontrast, żółty piach, niebieska woda. Powstanie klubu w latach 1929. Za granicami miasta czują szacunek i respekt, wiesz? Zwycięstw jeszcze więcej, to gdyńskie arki, arymiaty, hasła, marka, wrzuty, tagi na blokach i łapkach. Te tradycje przekazywane z dziada na wnuka, dalej z ojca na syna. Nie jeden na tej bitwie umarł za ich przelaną krew. Oddam hołd postawie zmienić, traktuj jak powszedni chleb. Pod broń do końca dni, pokolenie zarażone fanatycznym życia stylem. Wszyscy darzą ten zespół miłością jak swą ojczyznę. Ten lokalny patriotyzm działa w mieście jak narkotyk. Nieważne w której lidze motyw, wyższe bez przekroczy. Po drodze upadki i wzroty, raz sukcesy, raz porażki. Bo arka to my, każdy stanie tu murem za każdym. Żółto niebieski herb, tysiące gardeł w tle. To niebieska marka z Esmond Park Panda. Wszyscy na górkę! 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 Teraz robimy na piątkę. Uwaga, szykujemy się wszyscy. Uwaga. To były 4 echa. Teraz robimy tak, żeby zachwiało cytale. Szykujcie się, szykujcie, szykujcie. Starszym kolegom. Teraz z drugiej strony cieszę się, że tak mnóstwo młodych ludzi przyszło. Trzymajcie się łatki, uwaga! Bucha, trzymaj się płotu! Tam też uważaj! Tam kamery, kamery skopane, dobra, uwaga! Kto wygramy? Teraz wiecie, o co to chodziło. Wice Czesia Bogusiewicza. Pierwszy, dziękuję, że chcecie. Oh!
wielkie Pucharu Polski w 79 roku. Czesiu, dziękujemy! Czesiu, dziękujemy! Czesiu, dziękujemy! Czesiu, dziękujemy! No. Czesiu mówi, że będzie płakał. Może opowiesz coś o tym pucharze. Czas się pobiegnie, 79 rok. Faktycznie bardzo miło jest widzieć tak liczną grupę sympatyków. Jesteście cały czas klubem, tak jak Mariusz powiedział, wielu jest starszych kibiców, myślę, że wielu też wśród nas jest takich, którzy byli wtedy w Lublinie, pomagali, bo to jest też i wasz udział w tym wszystkim, że ten puchar został zdobyty. Szkoda, że to się udało raz w ciągu tak długiej historii Arki. Niemniej jednak trzeba być optymistą, mieć nadzieję, że lepsze czasy jeszcze przyjdą. Oczywiście no nie ulega wątpliwości, że jesteście w samym czubie kibicowskim w kraju, myślę, nie tylko. I oby tak dalej było. Naprawdę zawsze można było na was liczyć. Dużo, może nie aż tak dużo, jednak na tym boisku też spędziłem kilka lat. Na tym wale, tam koło tej dziupli na górze, mieliśmy kiedyś rozruch. Jak padał deszcz, oszczędzaliśmy płytę. I tak się złożyło, że przypadkowo kolega z zespołu, który bronił w finale Pucharu Polski, tak nieszczęśliwie kopnął piłkę. Byłem obrócony, rozmawiałem z jakimś kibicem i po prostu dostałem w twarz dziura w oku i koniec kariery piłkarskiej. Także dla was między innymi tutaj też zdrowie zostawiłem. Dlatego z wielkim rozrzewnieniem przychodzę tutaj zawsze. I tak jak powiedziałem, widziałem wielu z was, jakżeście szli, że też łzy w oczach mieliście. No to jest wspaniałe, niezapomniane miejsce. Nie było łatwo w Pucharze Polski w finale. W ogóle nie było łatwo, choć stadion ten, najpiękniej chyba położony w kraju, zawsze był pełny. Zawsze był pełny. Szanowaliśmy kibiców, graliśmy dla nich. Tutaj na Eismonda drużyny przyjezdne, największe marki polskie tutaj nie wygrywały. Tutaj Eismonda Park był raczej nigdy nie do zdobycia. Przypadkowo czasami gdzieś tam jakiś punkt straciliśmy. Ale tutaj naprawdę równo z trawą wszystko było brane. Naprawdę doping był wspaniały. No cóż mogę jeszcze powiedzieć? No, cieszę się, że co roku, jeżeli zdrowie będzie, będziemy się spotykali. A teraz musimy na olimpijskiej, tak? Też piękny stadion. Fajnie, że jakaś pamięć i ta górka została nazwana. Fajnie, że tradycje się są podtrzymywane. Szkoda tylko, że często, gęsto nieodpowiedni ludzie dostawali się do rządzenia klubem i po prostu niemałe pieniądze, które zacny sponsor przez wiele lat przekazywał, już pomijając to, że stało się tak, że tego stadionu nie ma, no trudno. Natomiast no, czasami bywa tak, że w cięższych czasach większa mobilizacja jest i myślę, że damy radę. Także życzę wszystkim na jak najwięcej radości z gry zawodników i nie opuszczajcie nigdy Arki, będziemy razem. Yeah!
klimat i gorąca atmosfera. To niebiescy wikingowie, rozpoznawany znak. Na wyjazdach pokonując ten w kilometrach świat. Wielki NZKS, przed tych czterech litek świetnych, bezgranicznie dbając o nasze kibicowskie względy. To ta jedyna miłość od kołyski aż po król. Poświęć na niej wszystko, nie oszczędzaj w gardę strun. Pośle dopik oprawy i pękających szmach młyn. Podnieś dłoń i szal do góry, odśpiewaj godnie hymn. A plan na najbliższy czas, przyszłość, postać jak Feniks. Z popiołu arka ponad wszystko, coś na lepsze zmieni. Żółto-niebieski herb, tysiące gardeł w tle. Żółto-niebieska marka. Beliby kibicowską trzymać tutaj pryb. Nigdy nie zostaniesz sam. To nie puste hasło słowa, złożone z czterech wyrazów, znane w całym kraju slogan. Powinęła ci się noga, chłopak, nie jesteś sam. W jedności siła, wspólnie sięgniemy nawet gwiazd. O czym nie masz, żyłeś w snach. Razem dojdziemy do celu, podaj rękę przyjacielu. Kwestią lat, nie paru sekund. Najwierniejsi kibice, lecz wielu nas za granicami. Pozdrowienia z nad Bałtyku dla emigrantów, dla nich. Na wyspach reprezentują żółto-niebieskie barwy. Tutaj braci się nie traci, honorowo zasadami. Łącznie z Lechem i Krakowią tworzymy jedną wspólnotę. Wielka triada polską kłada, jeszcze naszej skut nie koniec. Dalej Bytomska, Polonia, Krzoki, Izbą, Brzycha, Górni. Wspomagani przez Gwardię Koszany i Zagłębie Lubin. Nadałem tempo pod bębny oraz napęd wokal. Struniejskie metropolii, gdyńskiej arki, ludzie morza.